Kawlgam thuthang tawm gen suk leuleu ni in ah, January kha 20 ni Hupum myone sungah Sanpuci zua ah galkap ngongtatte khutnuai a om PNO le PNLA te pen kikapna nasia mahmah in ah Sisai myone dong pen kikapna om toto ahih manin ah January kha 22 nitak lamin ah Sisai myone Nawngthaw khua gei ah galkap ngongtatte in ah gal kidona om lopi in ah vanleng tawh bom khia in ah January kha 23 ni zong zingsang lam Nawngthaw mai lama om galkapte sakhan le mualtung lama om galkapte khutnuai a om PNO te sakhan pen PNLA te in ah apu in ah la zo uh hi. Tuni in ah mei tawh nasia takin a halgawp uh hi. Sisai myone a lutna lama om gate ah zong kikapna nasia mahmah in ah galkapte le PNLA te kikap hi ci in ah kitheikhia hi. Khat leuleu ah Kayin pyine Kawhkayet myo myopai lamah galkap ngongtatte galmai nawt dingin a paina panin ah PDF te tawh nasia takin a kikaptuahna om hi. January kha 21 ni sun 12 kimpawl in ah PDF kipawlkhawmte ukna sungah om ahi Kawhkayet myo lamah galkapte galmai nawt dingin a hong pai dingin a uh panin ah mipi kembitte tawh nasia takin a kikapna om hi. Hih kikapna galkap lam panin ah a si a liam tam ahih manin ah Kawhkayet myo sunga inn pawlkhat pen halgawp uh hi ci hi. Hih kikapna pen tu dong mah in ah kikapna nasia mahmah lai hi ci hi. A dang khat leuleu ah Mon pyine Zi myone Leng-U galkapte misitna gei panin ah galkap thum pen mawtaw tawh a vah laitakin ah kikap ahih manin ah a vak teng thum pen si pah hi ci hi. January kha 24 ni zingsang nai 7 kimpawl in ah mawtaw lampi tungah PDF kipawlkhawmte in ah na pang gige ahih manin ah a mawtaw tawh nasia takin a kap uh ciangin ah AK thau neu nih le letnetci 79 thau thum ngah uh hi ci in ah Mon pyine sunga Zibilu phuaphoihte in ah gen hi. A dang khat leuleu ah Pakhu tai sunga om Pawngti myone sungah Natzi Duen khua ah galkapte in ah gal om lopi in ah mei tawh halgawp hi ci hi. January kha 24 ni nai 2, nitak lam nai 2 kimpawl in ah Tohpu ci zua panin ah a hal uh hi in ah January kha 23 ni in zong Natzi Duen khua pualam a hal hi in ah a zing ciangin ah khuasung lut in ah khuasunga inn 250 om pen a inn pawlkhat halgawp hi ci. Mipite pen lau in ah khua pualam ah tai uh hi. Khudai Cauh Takha myone sunga Menlah le Sengkanlan pi tungah mawtaw nih tawh galkapte in pai in ah Pagu Legion PDF te tawh nasia takin kikapna om in ah galkapte lam pan mi nga in liamna ngah hi ci hi. January kha 23 zingsang lam nai 10 kim in ah Cauh Takha myone sunga Menlah le Sengkanlan lampi tunga om PDF kipawlkhawmte in ah a sitna neih laitakin ah galkap lam panin ah mawtaw nih pai in ah a mi 20 kim pha uh hi ci hi. PDF te pen kap dingin a pai uh ahi hi, amau pen um ci in ah nai 1 sung bang kikap ci hi. Hih a um ci uh hangin ah PDF te pen amau kiginkholhna na om man ahih manin ah a liam a bai om lo in ah galkapte mi nga bang a liam uh in ah Tawngu lamah a nungso uh hi ci in ah PDF kipawlkhawmte lam panin a gen uh hi. January 23 ni in ah galkap huh dingin a tenbaw tawh a puakna uh panin ah Zakhai galkap AA te in ah nasia takin kap vat uh ahih manin ah galkapte luang sagih le a thau uh uanpi khat AA te in ah ngah hi ci hi. Hih SAC te in ah Zakhai gam a puak uh hi in ah hih puakna uh a khiatna panin ah a khiat galkapte pen Zakhai galkapte in na dawn tuan in ah nasia takin kap uh in ah hih bang teng a piang ahi hi. Sagaing tai Kali myone myopai lama Pidawta khua Zomi khangno pasal khat pen galkapte in ah Kawlpi lam a pai laitakin ah lamkal panin ah a mat uh hi in ah that hiau mawk hi, that mikmek uh hi. January kha 14 ni Pidawta panin ah Kali myo Kawlpi a zuan khangno i Zomipihpa pen galkapte in ah na man hi ci hi. Ama min pen Pau Lian Tuang hi in ah a sih lam a kitheih tak ciangin ah a nu le pate in a nget leh a luang om nawn lo, a hal khin ung cih san ziau mawk hi. Bang hangin that, bang hangin ah ci bawl hiam cih pen a thu bangmah kithei lo hi. A dang khat leuleu ah Mon pyine Tanphyu Zayat myuh sungah om Duhbuji Ngingi i a zi i Cherry Kyaw pen PDF te na kap hi ci. January kha 22 ni sun kim pawl in ah hih galkap bu nihna pa zi pen numei khat tawh mun khat ah leiba sik ding a paina panin ah PDF kipawlkhawmte na mawtaw khawh a pailam ni thei ahih manin ah LDF te na, LDF kipawlkhawmte na bawlsak in ah khawlna panin ah hih galkap bu pa zi in ah LDF te thau pen sut in ah kap hi tuak hi. Tua pan LDF te na a nih un a kaplum ziau uh hi. Kaplum khit tua tak ciangin ah hih kaplup tegel pen Sittawng lui ah kiasuk ziau uh hi. Tuni Kawlgam thuthang i theih tua zah hi in cin, mailam ah zong i theih sunsun kihawm toto lai ni.